pinanadungo. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso nakem kararwami, amin ken kaidatuni. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Rambakan tayo, ti fiesta ni Apo Santa Maria, ti nasantuan a Rosario. Ti sentro, ti kanpon kan gapo, nagangayan na, nagbalin ti bulan ti Oktubre, a bulan ti nasantuan a Rosario. Gapo iti daytoy na indaglan na fiesta, ti balaygi, dagiti tattao anakirinisiris, ti dangadang ti panagiinnagaw iti daga, ken naduma-duma nga gapo, ti naduma-duma nga gubat, nagsardeng, saan nga nagbalaygi, saan nga nagbanag, pakaya naman na napay oray dito Pilipinas, iti panggupen dagiti protestante, puwersa ti protestante man, no puwersa ti Mohedemismo, iti Muslim, nga sakupen ti pagilian tayo, ti nabilag akararag ti Santo Rosario, ti nagbalin nga nakasolusyonan dagiti parikot. Kapuna nga ti sangka pamilyaan nga panagsanto Rosario, ken ti sangka kaarubaan, nagbaling nga taudan ti tibker, ti panakaipapakdaar ti pamati, ti panagkamatalag ti panangaywan ti Dios, babaan ti panangibabaet ni Apo Santa Maria. Sa ganaan tayo digiti bagbagi tayo, agbabawi tayo karigiti basbasol tayo, tapno may kariti ang makiranot, karigiti na santuan a misteryo. Si kanay baon, tapno pa imbagam, dagiti puso agbabawi, Apo kasyan na kami. Si kanay may tapno yabam, dagiti managbasol, Kristo kasyan na kami. Si kasi ditugaw ito makanawan ti Ama, tapno ibabait na kami, Apo kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol, may katala na kamaming ngay turong iti biyag nagnanayon. Kumararak tayo. O Diyos, punubom ka, dagiti puspuso mi, iti grasyam, tapno da ka mamakam mo, iti panagbalin na tao, ti anak mo, tapno ipakdaan na ti anghel, iti panagtutok kan ipapatay na iti krus, babaan ti panangibabat, tininggasatan a Birhen Maria, may ragpat kam to kumay ti gloria ti panagungar ni Kristo nga Apo mi. Dawati mi dahito gapu ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka ken iti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Kalpasan ti uli ni Jesus sa dilangit. Nagsubli dagiti apostoles ijay Jerusalem manipod ijay Bantay Olivo. Agarup a maysa a kilometro tinagbaetan dagitoy adwa adisso. Idi makagteng da sadyay, imulida iti kang akin ngato a kwarto ti balay a pagnanaedan da Pedro, Juan, Santiago ken Andres, Felipe ken Tomas, Bartolome ken Mateo, Santiago nga anak ni Alfeo, Simon a patriota ken ni Judas nga anak ni Santiago. Masansan asangsang kamaysada amin nga agkarkararag, agraman ti sumagmamano a babbai, ken ni Maria nga ina ni Jesus, ken dagiti lalaki a kakabsat na. Ti sao ti Apo. Nainda
Naindaklan abanag tinaramid kanyak ti manakabalin a Dios ket nasantuan tinagan na. Naindaklan ti banag tinaramid kanyak ti manakabalin santuan tinagan na. Kinuna ni Maria, to'y pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak ti kararuwag kaputi Dios sa mangisalakan kanyak. To'y manakabalin na Dios na santuan tinagan na. Tanalagipnak siya kananumunga di pena, ket manipod ita awagan daktua nagasat dagiti amin at tattao. Gapo kadagiti naindaklan a bambanag ngay naramid kanyak ti manakabalin a Dios na santuan tinagan na. Naindaklan a banag ngay naramid kanyak ti manakabalin a Dios na santuan tinagan na. Kasyan na dagiti agputengken ko na, manipod ti maysa kapututan agingga kadagiti sumarsaruno. Imparang na ti panakabalin ti takyag na, ket winarawara na dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti ganat da. Naindaklan a banag tinaramid kanyak ti manakabalin a Dios na santuan tinagan na. Inikat na dagiti manakabalin nga ari ti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pinennek na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag, pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Naindaklan na bambanang naramid. Tinulungan na ti Karina kadagiti amma tayo, tinulungan na ti Israel nga di penna, ket nalagip na kasya ni Abraham, ken amin nakapututan na iti agnanayon. Naindaklan tinaramid kanyak. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas anasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Datayo nga anak ti Ama. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas anasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo at akuma kada kayo. Kasta kumamot ken ka. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan ng Ebanghelyo, kas insurat ni San Lucas. Gloria to may paiken ka. Iti may kanem a bulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Dios ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti may sa abalasang a birhen, anay tulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose, anagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria, ket kinunana, agragsak ka, sika anay dumduma ti pategna, ti Apo addaken ka. Napalalo ti panakariribok ni Maria itinsao ti anghel, ket pinampanunot na ti kay papanan daytoy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria, ta pinaraburan na ka iti Dios, agsikog kanto. Ipas ngay munto ti may sa lalaki, ket panaganam to iti Jesus. Naindaklan to, maawagan to iti anak ti kangatuan. Pagbalinan to ni Apo Dios nga ari, akas ken David nga amana. Iturayan nanto itagnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria itanghel, kasano a maaramid daytoy idinto amay saak a birhen. Umaytuken ka ti Espiritu Santo insungbat ti anghel.
Sa linungan na kanto ti panakabalin ti kangatuan. Daytoy ti gapuna anasantuan to ti ubing ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada a Lopez, masikugen nupay baket unayen. Inem abulanen ti sikugna, taawan ti saan nakabailan ti Dios nga aramiden. Adtuyak nga adipen ti Apo, kinuna ni Maria. Maaramid ko makanyak kas insaom. Ket pinanawanin ti anghel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo ti may paiken ka, O Kristo. Bulan ti Santo a Rosario, ket tata ilagip tayo ti panagpiesta ni Apo Santa Maria kas Birhen ti Santo Rosario. Kaduan kada tayo, aglalo kada tayo nga natataengan, ket amu tayo ati panagkararag ti Santo Rosario. Ngem nudaduma maikat sa dayjay purpose wenno ginauneg nga kay papanan ti panagkararag ti Santo Rosario. Ta nudaduma aglulumba nga agkararag ti panagsanto Rosario jaamo no adati kamkamaten tayo nya. Nudaduma ket sabali pay ti sungbat jay sumungbat kuma so kayat nang sawen saan nga nakafocus. Mabalin nga kasjay wenno dadduma wenno tumaytayab metten ti panagkarkararag na. Ket iti dayto nga panagpiesta na ket pamalagip amin kada tayo. Ti pateg ti panagkararag ti Santo Rosario ta dakkel nga instrumento daytoy nga may palagip kakabsat ti Battle of Lepanto nga nagbalaygan dagiti Kristiyano numan pay basit da ket inabak da dagiti kalaban. Gapulaeng ti panagkararag dati Santo Rosario. Ket daytoy nga panawen mabalin nga adda tayo met iti gubat. Ket ikang runaan nga wagas taymet na inkapyaan nga panagkararag ket babaen ti panagkararag ti Santo Rosario. Tani Apo Santa Maria ket mangibabaet kada tayo. Ngem ni Apo Santa Maria saan nga Dios. Taado dagiti dadduma gapu siguro tinauneg nga panagdebosyon da ken ni Apo Santa Maria no dadduma makigtutda no sa ludsudem ni Apo Santa Maria Dios. Ada dagiti makaibaga wen kunada. So nga maulaw da no dadduma. So ni Apo Santa Maria ket isu ti ina ti Dios. Isu ti mangibabaet kada tayo. Ket anyan nga naggasat tayo, taad dati ina tayo. Ngimapay nga tangano agkarkararag tayo, ti Santo Rosario ket api nga ulit-ulitin tayo Apo. Dagiti sa ludsud da. Kada kunada, ti panagsanto Rosario, aglalo kadagiti sabaling nga sekta wenno religion, ti panagsanto Rosario ket karawan sa dayta Santo Rosario ket wepon ti demonyo kunada. So nga adu dagiti mangkunkundenar ti wagas dagiti Katoliko iti panagsanto Rosario. Ti panagsanto Rosario amuyo kadi nga no agsanto Rosario tayo ket agtigerger ti demonyo. Nya,
Isu nga nagpatiggayam ti panagsanto rosaryo. Isu nga hantay mababalaw nga dagiti dadduma ibagada ken kunada kada tayo ay naendemonyoan deta nga panagkararag. Apay talapedan da tayo nga agkararag ti Santo Rosario gaputa kabuteng ni Satanas. Isu nga amuyon no sino adadagiti agbuteng ti Rosario, agbuteng nga makisanto Rosario nga karubayo, ay kadwada siguro ti demonyo kunayo nga tan. Kabuteng da siguro ti Rosario. Okay? Tati panagsanto Rosario, ket amutay met nga napatig nya. Ket adupay dagiti dadduma nga araramiden tayo, dadduma ka ikabil dalaeng nga accessory jay luganda. Nya. Ya amuno amuda ti agsanto Rosario. Adupay dagiti amuda ti Rosario kunadang aging gana tatakot ori 20 years when 30 years dang agsanto Rosario handa pa lang nga may kabesa jay misteryo ti Santo Rosario. So nga may palagip tata nga bulan ket bulan ti panagsanto Rosario ket wagas met nga panangi papuso tayo panangikabil tayo ti panunot tayo kadagiti misteryo. Ta isu daytoy ti rason no apay nga ulit-ulitan tayo ti Ave Maria napno ka ti grasya nga mamin sangapulo iti maysa nga misteryo ta pagpampanunutan tayo ti biag ni Apo Jesus. Ta maikat ti kay papanan na no saan tayo nga pagpampanunutan dejay misteryo. Ngem kasanom nga rod nga pagpanunutan no saan mo pay nga ammo jay umuna nga misteryo. Kunam ka hamupay nga ammo kasano nga rod nga panunutem, kasano nga rod nga mapaunig mo ti panakaammom ken ni Apo Jesus. No ammo nga ammo day misteryo. So nga ulit-ulitin tayo. So day giti rason na isu nga masapul nga daras-darasen tayo. Tahabang nga karkararagen tayo ti Ave Maria napno ka ti grasya ni Apo Dios taddaken ka ket pampanunuten tayo met ni Apo Jesus. Kadwa tayo ni Apo Santa Maria, iturong na tayo ken ni Apo Jesus. Ket nga rod, sapay kumata dagiti sumarsaruno nga panagsanto Rosario tayon, ket adda nga maamiris tayo ti pateg ti nabuntog nga panagkararag ti Santo Rosario. Tadayimat ti anag ti panagkararag, ti panangited ti amin nga oras tapno ti kastaket nakakonsentrate tayo, nakafocus tayo ken ni Apo Dios. Ken no dardarasen tayo laeng ay ket maawan da anag na so nga katkatawaan da tayo dagiti sabali nga sekta wenno religion kunadanton aglilinumbada met agkarkararagya ti kasjay kunadanton. So nga palagipan tayo ti bagbagi tayo kakabsat. Ken kamaudyanan na iti panagdebosyon tayo kumakin ni Apo Santa Maria, ken ti panagdebosyon tayo ti Santo Rosario, ket iturong na tayo nga iturong ken ni Apo Dios. Iturong na tayo nga iturong iti panagaramid kadagiti na Diyosan nga aramid. Aglalo kadagitoy nga panawen. Isu nga kunaktat tayo nga ti kangrunaan nga weapon tayo kadagitoy nga gubat manipod ti panakariribok tayo di pandemya, panakariribok kadagiti na dumaduma nga pasamak ti lubong ti panagsanto Rosario ket isu ti weapon tayo ket isu met ti mangiturong kada tayo kadagiti na Diyosan nga aramid. Babaen kadagiti simple nga aramid tayo kas tinaramid ni Apo Santa Maria ti ibibisita na ken ni kasinsin na nga Elizabeth ket isu kumamet ti mabalin tayo nga aramiden. Ti panagbisita tayo met uri laeng kadagiti karuba tayo. Mabalin nga narigat ita
ngimbabaen ti debosyon tayo ti Santo Rosario, DJ panangipan tayo, DJ balay, ti karuba tayo, kamabalin nga wagas, nga isuran kada tayo ni Apo Santa Maria, ti bibisita tayo mo at kadagiti kakabsat tayo, nga mawaw, ti panagkararag, mawaw, ti panangkadkadwa, kasi dagiti daduma, ket umay kayo ata at dati kadwami ngagkararag kunada, ket gundawayan tayo daytoy nga rosary man nga iyasideg dagiti tao uray kadagiti ubing tapno ti kasta masursuro damet ti panagkararag ti Santo Rosario. Amen. Italag tayo dagiti dawdawat tayo iti Apo. Idadawatan tayo dagiti dadaulo ti pamati. Tapno napasnek ken napinget dalata nga mangisaknap ti pamati nangro na dagiti misyonero babaan iti panangaywan babaan ti panangaramat da iti na Santa na Rosario dawatan tayo iti Apo. Tapno dagiti amin nga agserserbi iti gobyerno akaduan na kadakwada ket deboto ni Apo Santa Maria. Ang balinda nga napasnek iti panagserbida, mabaan ti panagsilpo, ti debosyon, ken ti panagserbida kadagiti tattao. Dawatan tayo iti Apo. Mabaan ti panangibabat na po Santa Maria, agsarden kuman ti suot ti pandemya, mapatib kermet dagiti amin nga agbakbaklay iti daytoy nga saplit dawatan tayo iti Apo. Ikaragan tayo dagiti kabukbukunan tayo apanggep ti agkasangay nga ni Apo Rosario Sigundina ken dagiti amin nga agkasangay ti panagyaman dayti sagot iti biag kastamet dagiti amin nga pimusayan ti Diyos talabad na ni Arthur, kanamin amin minatay tayo, nang runa dagiti makasapul unay iti panangikarkararag, dawatan tayo iti Apo. Managayat unay a Diyos, ti ayat kan kinaimbag mo, himted mo ni Apo Santa Maria, nga inam kan ina ni Jesus nga anak mo kan inami mat. Denggam ka, dagiti karkararag mi, nukas mayanurot da iti pagayatam, gapukan Kristo nga Apo mi. Bendisyonam o Apo, daytoy daton mi, itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka, ti Santa Misa, idaton mi ken ka, Ako ararami ken ka, ti Santa Misa, idaton mi ken ka, denggen kadapo kumanarag kayo kakabsat ko, tapno dagitoy daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nagkabalin amin. Haramidam kadi Apo, tan ipaypaysumi nga idaton, dagiti bagbagimi, kene kay sami iti daytoy sakripisyo nga iruknoy mi. Mapudman mi kuma nga ilagip dagiti misteryo ti bugbugtong anak mo tapno magunod mi dagiti inkarkarina. Dawati mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo.
Agyaman tay iti Apo a Dios tayo. Pununay amay karikat rumbang, anong mi kat pakaisalakanan mi, kada kami magkitimpuyog kami, kada iti amin na sa santo, katibunan nagmi, anakakaskas daw ka, kat nang runa iti panangilagip mi, kanaing gasatan na Birhen Maria, itanok mi asyayaman, ti kinaman ang asim. Ti amin na diso na indaklan, nagiti aramid mo, iwaras mo adi agresat, nagiti imbag mo, idi tinalyaw mo, ti kinanu mo, ti Birhen, inted mo tinangisalakan ani Apo mi a Hesu Kristo. Gapukan Kristo agrukba bitadayag mo ti bunggoy dagiti anghel. Ti agnanayan agraragsakda iti saklang mo. Ipalubos mo nga itimpuyog mi tinakurapay at timag mi kat ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda iti pakay daydayawam. Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, iti nagan ti Apo, husana iti kangatuan. Pudno unay Apo abig ka kinasanto, sikat igubayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga ipay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagito adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, mabagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu disakbay ayawat na asyayat ti bagi na tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinunana, nalaan nyo kat mahan kay amin iti daytoy, tara ito iti bagi, isu mayawat to may paay kada kayo. Kasama na kalpasan na iti panarabida ng alay iti kalis, nagyaman manangkin ka sa nainted kiragiti disipulos na kat kinanana. Alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tara iti kalis ti dara. Dara ti baro ka nagdana na tulag. Isu may buyat to ngagpahay kada kayo kan iti adwat at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramilin nyo daytoy ang pangilaglagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, babaan ti krus mo kenin ka panagungan, inakamin salakan, sikat tinanubot iti sangalubungan. Ti panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, dawatan mi Apo ti dawatan mi Apo ta kami ang makiranod iti bagi kandara ni Kristo, pagkay kaysa nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pa Apo ti iglesia iti sangalubungan, para irayam tayat na nagyusan. Laglagi pa ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi ko namin na papadi. Laglagi pa amin na pimusayan awatan mi dahi ti sinong mo pakitaan dagen ka. Ipay mo mata kaasim kada kami. May kari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon, kaya makiranod kami kanaing kasatan na Birhen Maria ng ina ti Diyos, kinagasat nga si kay esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo, ang nakapudno ang nagserbikan ka, makikadkadwa kam tukad mo't kadakwada. Ang mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka, gapo kan Hesu Kristo nga Apo mi, gapo kan Kristo, siga kaysa kan Kristo, kan iti sidong ni Kristo, itimpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka man nakabalingama, tamingadayaw kan gloria, tagnanayon ngawan tinggana. Kas may sa pamilya wagan tayo ti Diyos, kasinsuro ni Apo Isus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatinagom mo, iti dagakas sa dilangit. Idam kadakam tel daw itoy, ti kanan mi ti patinan ngal daw, pakawanem nagiti utang mi, akasmat pamakawan mi, ti utang nagiti mautang kada kami, di na kambaybayan, ngumanugot ti sulisog. Isalakan na kami Apo, ti amin na pagdaksan, idem kada si ayat, tagapyam kada kami. Babaan ti tulong taasim,
may lisikam kumay ti basol kat may kanawa kami ti amin nariribok, kabayatan nga urayan may tinamnamaan mi at kinagasa, ti ay ni Jesu Kristo ang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kada kita apostoles kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukaniyak titad ko kada kayo. Sana rin ti basol mi ti kitaam, no di ti pamati ti iglesyam, kada sumayan nur ti pagayatam, ipaima si asi ti kapyakan panagkaykaysa, sigang agbiag kinagari tagdunan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayan kumangad da kada kayo. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Kordero ti Dios, amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyanakan. Kordero ti Dios, amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyanakan. Kordero ti Dios, amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, itdam kadakam. Kakabsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat ti anayaban, iti padayana. Apo yak may karing o may kakanya, marimay salasaom, mapaimbag tuntoy ka. To'y puso kidayday. Nalagip na, naadipan na, manipod ita, awagan dakto anagasa, to'y puso idayday. Sa tikararwa, gapoy ti Diyos sa nangisalagan kanya. Langiti aramid na santuan diragan na. Iti langit ka, tuy puso kidayda, yaw na idayda, yaw na ti Apo, kera ragsa tuy kararwa, gapoy ti Diyos na nangisalakan kanya. Kararwa ni Kristo pasantuan na, bagi ni Kristo isalakan na, dara ni Kristo samayan na, danom iti bakrang ni Kristo bugwan na, panagtutok ni Kristo pakirdan na, kunay bagay sus denggan na, kada kita sugsugot mo italimang na, di kay palubos akin kasumina, tidak sa kabusuri kanawanak, tunuras ti papatay ko ayaban na, kiribilin mo akin kaumaya, tablo kadagiti sa santo kanangeles bumuyuga, magipagdaydayaw ken ka, itiagdanan ngawan tinggana. Amen. Ave salvat ti manubot, asawa ni gasatan na Birhen Maria, intaliken ka ti Dios ti bugbog tunganak na, inter ni Kristo ti panagtalak na ken ka, irisidong mo nagbalin na tao ni Kristo. Unagasa tao sa pariknamat ti kinaamam kada kami, kitarabayan na kami ti dana ti biag, igunudan na kami ti grasya asik kantured,
kasalakniban na kami ti amin na dakes. Amen. Ay etek nga makadaken ka ti amin na panagtalag ko. Santo kuma amasarsarita, nga awan serserbina ti panangawag ko ken ka. Kadagsipod ta kabalam nga ramidan amin iti sidong na Isus ken ni Maria. Pakitam ka di tinaindakla na kinaimbag mo, kasma ti panakabalin mo. Amen. Kumararag tayo. O Apo a Diyos mi, ti daytoy Santa Misa, inwaragawag mi ti papataykan panagungar ti anak mo, aramidam ka di makikaysakam ken kuana iti panagtutuk na, tapno maikari kami amay ranod tumat iti ragsak ken gloria na, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, ti pamindisyon ti manakabalin na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Lidato ng ti misa intayo itayat ken kapya ti Apo. O Maria, nalibnos ka, nalasbang napintas ka, himnas mo tawan pumada, reyna't langit ken daga, tuy anak mo paaklulo, tasarana. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanin ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno si ka ti taraon ti kakawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, si katag na nayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, si ka akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, si ka maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, si ka nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apang ilaglagipyo kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka.
Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo. Agrago kami ti panagungar mo. Segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitig na nayon. Amen.